Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde ó din, ze dinolla niki fura duniyair musolman ókkol ek mac furafuri ruzare rakí kúci goré dé Idor din. Fura duniyait asé dé musolmanor kúcir din ibát mazé hás goríyoré Arkanor bútore ocántir hálotot asé dé Rohingya ókkol. Bangladecór Rohingya refuji kempot héndilla aró dec bidecót asé dé Rohingya ókkolorttún tákibolla gór nái, fidíbolla noiya hóor nái dé, héndilla háibolla gom hána nái dé ottót Allaye ze taráre toufik diyé tarár hásti motafek hásti nái dé tará loiyoré baçi cúçiyoré e Idor kúci banaibóu dé yíanot Global Rohingya Forum USA r torfóttun ummid gorér. Arkanot, Bangladecór Rohingya refuji kempot, héndilla dec bidecót, fura duniyait sáhar náhar ói zaiyoré duk tokolif fadde Rohingya ókkol beggúnoré Id Mubarek. Aziya e Idor kúcir din ibát mazé añárar fúañti asé Global Rohingya Forum USA r tinnúa dhoóñr dhoóñr hásti ókkol. Aiyó añára ekzon ekzonoré siniyoré loi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar adoijja ar izzot ola Global Rohingya Forum USA r bani President sáb Mistar Muhammod Ayub, zibá niki ehón Amerikat mazé táke, GON or torfóttun e Idor kúcir din ibát mazé Arkanor bútore duk fa foredde Rohingya ókkol, héndilla Bangladecór Rohingya refuji kempot dukkór hálotot asé dé Rohingya ókkol, héndilla dec bidecót sáhar náhar óiyoré becá-becí duk tokolif fa foredde Rohingya e itarar hañsé ónor torfóttun ki message sán dibar asé? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, añárar Ashraf Zubair sáb, one añáre sual goijjó, GRF USA r midiyattú, bóle onora beéntor cúkuriya, Allaye onoráre, onorár midiyaré uore mikká tulíbo bóli acá gorír. Añár nam óilde Muhammod Ayub, añí Amerika Wisconsin or mazé táki, Milwaukee, tiri Milwaukee mazé táki. Bóle añárar GRF aijja benar óiye dé 2017 ttú lóti, 2025 lóti aijjó active asé. Incállah, óito saidde uán, añára zedukkún Bangladecór mazé oinno zaga ba zaga musolman añárar Rohingya báiyain ókkol asé, ónore añár torfóttu Idor salam, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar GRF mazé zedukkún membar ókkol asé, beggúnoré añáttu Idor mubarek. Incállah, ferecán aziya añára 30 mac, 30 tarík, 2025. Añára aijja biyáne 8 baze Id fori félaiyi, onora beggúnoré, Rohingya báiyain beggúnoré ferecán zahér gorír. Aijja onorár fúañti aññí edde Bangladecór mazé Id gorír bóli hoiyóre endilla aññí acá gorír. Zedukkún koum báiyain ókkol asé, beggúnoré, zedukkún Rohingya añárar mozlum koum ókkol asé, duk far, endilla bóliyóre hámicá mane ki dua gorí. Ar añárar tin Amirul Muhtarom zibá Rohingyalla mane ki fighting, Rohingyalla bóliyóre adem, híbare Allaye zoldi goríyoré mane eri dibálla, añára Rohingya báiyaine ziín sar, iín Allaye añáráre mane ki muúntu aní dibálla bóli añára acá gorír. Toi thaim ó bicí nái, Mastor Zubair sáb, tuáñre becá bicí cúkuriya. Toi tuñí añáre GRF US ottú midiyattú añáre sual goijjó de yían. Aññí eddúr hoitó sair. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Id Mubarek. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar adoijja ar izzot ola Global Rohingya Forum USA r Vice President sáb Mastor Umar Sultan, zibá niki ehón Amerikat mazé táke, GON or torfóttun e Idor kúcir din ibát mazé e Rohingya ókkol Arkanor bútore ar Bangladecór Rohingya refuji kempor mazé héndilla dec bidecót sáhar náhar óiyoré becá becí duk tokolif fa foredde ítarar hañsé ki message sán dibar asé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eid Mubarak salilla Rohingyare. Añárar dase Global Rohingya Forum torfótti dase salam zana zar. Añárar dase Rohingya ma baf báiyain ókkole, ma boinain ókkolore, duniyar kona kona zeçé zeçé niki asé, reçé Allah ye hefazot gorok, e zomana rakók, dua gorir, aas gori. Toi añí óilam de dase, añár nam óilam de dase Umar. Añí ehón Amerika Chicago táki. Añí óilam de Arkanor Busidongor femilir. Toi añí uggwá dase hátem. Toi Global Rohingya Forumor dase uggwá vice president hísabe zimmadari adai gorir. Onora zeçé zeçé zulum hór, zeçé zeçé duk hór, eçé eçé añára statement bair gorir, abas tulir. Toi kessú Bangladecor mazé zetóra fari etóra añára dase ainda modot gorir háibella Romzanor mazé gorib guruba ókkol dase hái no fare, dil no fare de, cók gorib ókkolore dase zetóra fari etóra añára organization te hámica añára ar bosóre bosóre añára dase support gori. Ar dase mani utti de time moto diya giye zetóra fari etóra añára organization te. Ba dase gór fujji de time mazé dase añárar Global Rohingya te, Global Rohingya Forum te dase añára zetóra fari etóra añára modot gori gi. Toi onorar dua, añára onorar lá dase hókkor abas dibálla, tuáñrar hókkore dabi goríbálla, fura salilla Rohingyar hókkore dabi goríbálla buli ere abas tulir. Toi ba dase statement bair gori lekaleki gorir. Toi incállah onora dua ye dase hár kessú óit fare. Duar aros. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar adoijja ar izzotolla Global Rohingya Forum USA r Chief Advisor Sheikh Foyaz Khalil, ziba niki ehón Saudi Arabot mazé táke, ji onor torfóttun ei Idor kúcir din ibát mazé Rohingya ókkol zetará niki Arkanor bútore ocántir halotot asé, héndilla Bangladecor Rohingya refugee campor mazé, héndilla dec bidecor mazé sahar nahar óiyoré beca beci duk tokolif fa foredde, ei ítarar hañsé onor torfóttun ki message san dibar asé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Global Rohingya Forum USA, Global Rohingya Forum General Group or dase tamam memberan ókkol zedún niki nahayat duniyar mazé asé, bekkúnor dase añí onorar Chief Advisor Foyaz Khalilor torfóttu nahayat dil kúliyore Eid Mubarak pec gorir. Allah ye dase e bosór toloiyore dase alhamdulillah Eid tarika loiyore dase ebadot goijjí buliyore dase aca gora zar. Allah taala ye bekkúnor ebadotore dase kobul gorí louk. Añára Global Rohingya Forum olla buli hás gorí dua goijjí, dua goráiyo foribó. Allah taala ye dase zare ze hédmot goríbolla diye, hédmot mutabek dase ham anjam dibo buliyore añí aca gorí. Allah taalar dase behétor, beca behétor wokto loiyore dase añárare ruzadar agabaiye. Incállah, Global Rohingya Forum dase dini group ore dase Allah ye dase mutabek salaibolla buli Allah taala toufik douk. Torfóttu hulus niyotor sáñte Eid Mubarak ók, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Ze hono duniyar mazé añárar dase ze niki 50 zon dase añára ze niki ókkol member ókkol asé, bekkúnor hañsé dase e message cán foóñse fán. Añáttu gar tobiyot hóraf, onora Allah kene dua goríba. Ar dase hususan añárar Bormar mazé ze niki earthquake óiye, zolzola, bhumigompo óiye, ar dase, Allahumma salli ala Muhammad. Ítaralla buli hás gorí dua goríba. Añárar beca beci musolman báiyain ókkol dase Mandalir mazé, adde dase Tongur mazé beca beci manúic mara giyé. Dua goríba incállah. Allah taala bekkúnor khair, khairiyot, incállah. Zin ziyata asé, tará rakíbo buli añí aca gorí. Dur foijjonto añí hoi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.